Allora vai e ciappa Recette de pelo noi comprere E tutti li ti le indossere Come siamo la squadra delle recce de pelo E cantiamo tutte in coro Mi va in dormito Recce, recce di pelo No, recce de pelo Ah giusto E cantiamo tutte in coro Recce de pelo No, de pelo De pelo Na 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 Recce de pelo Segno di libertà Bene, facciamo Recce de pelo Recce, recce de pelo Recce de pelo Recce de pelo Recce de pelo E il finale fa No, non cagarete No, non cagarete